Ingumlilo lento, inamandla lento, ivalelwe ngaphakathi kimi. Yebo, ingumlilo lento, inamandla lento, ivalelwe ngaphakathi kimi. Ingumlilo lento, inamandla, ivalelwe, ingumlilo, ingumlilo lento, inamandla, yebo, ivalelwe, ingumlilo, ingumlilo lento, inamandla, yebo, ivalelwe, yebo, inamandla, inamandla, ivalelwe, ivalelwe, yebo, inamandla, inamandla, iyaphila lento. Hey, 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 yebo, inamandla, inamandla, iyaphila lento. Ah, ingumlilo, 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 inamandla, iyaphila, ivalelwe, ingumlilo, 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 iyavutha ngaphakathi kwami, iyavutha ngaphakathi kwami. Yebo, inamandla, iyaphila, ivalelwe, ivalelwe, asabe. Hayibo, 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 Jesus, angifuni ukuba ngithule bo. Hayibo, ivalelwe emathanjeni ami, ingumlilo, ingumlilo, ingumlilo. Oh, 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 he, oh, he, oh, he, ifanele ngapha lento, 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 ifanele. Hayibo, lento, lento, lento. Hayibo, hayibo, ngaphakathi kwami, lento, lento, lento. Hayibo, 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 yasabeka. Hayibo, lento, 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 ifanele. Hayibo. Hayibo. Asamba bo. Ifanele, bazalwane. Hayibo. Alalala. Thili, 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 thili. Ifanele ngaphakathi. Amen. Hlala phansi. Tinto tala kukholweni. Tentiwa ngani manje? Ngekukholwa, by faith. Without faith, it is impossible to please God. Amen. Without faith, it is impossible to what? Akukho. Kumjabulisa nje uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Good. Kungakho ke siseda enkonzweni. Asititsheleni. Sitinyokunye. Satitshela satinyukunya. Utawuphuma la noma lembumulu ungakesuku la yedala, but eveni lemoya tintsaba tabe tidzilikile, tadzilika eveni lekomoya, titawudzilika eveni lenyama. Haleluya! Ungabuyela kule ngoma yakho. Thank you, Jesus. Ngala kuvama kuba nebantu labawumshako, namhla bekho ashemena akekho, na Pastor Zothi akekho. Pastor Zothi ke labe bakhona ngelesine enkonzweni, saphuma la inkonzo yena iphuma kwaSathane, kwathi ngiyamngqwaba Zothi, washaya imoto, eshaya inkomo lapha, imoto yabahliphi. But what is amazing, waphuma unharmed yena. Leli viki nje leli bekuliviki ledika ngetindlela letinengi, but lolo kufike kube kuhle, you activate faith, you see results. Amen. Namuhla ke akekho liphahla lakhe lithe lethula lutho lapha, ladzilika, lashaya ngalokhu phasi, umikise lona ke esibhedlela. So kufanele utawuhumusha nyalo konke la nashipa shipa ungenele ekuseni inkonzo, uyabona ke ukuthi. Praise the Lord. Hayi, sengishiya kini ke madoda, sendawubona. Glory be to God. I didn't hear your hallelujah. If you believe that God will give you a miracle before the end of the year, shout hallelujah. Na ukholwa ke ukuthi uNkulunkulu utakupha ummangaliso ungakapheli umnyaka, thani haleluya. You're very certain Nangabe uqinisekile that before this year ends, lokho ukuthi nje lo mnyaka ungakaphethi, that which you want the Lord to do, lokho lofuna uNkulunkulu akwendele kona, He will do it for you. Utawukwendela kona. Shout Memeta hallelujah. Uthi haleluya. Can we rise up? Cela sisukume bazalwane. Naphandle kwakho Moya oyingcwele angilutho. Angilutho aphandle. Ngaphandle kwakho. Hayi bazalwane, let's welcome Pastor and do this song for us. Hallelujah. Ngaphandle kwakho Moya angilutho. Angilutho mina. Ngaphandle kwakho. Ngithi ngaphandle kwakho Moya oyingcwele angilutho. senior partner. He's the senior partner. Nguye lo Senior partner partner. losetulu. He is the greatest teacher. Nguye longumfundzisi longetulu kwabo He is bonke. our helper. Nguye longumsiti wethu. He is our comforter. Nguye longumdvudvuti wethu. He is the advocate. Nguye losimelelako. There is no one like him. Kute lonjengaye. Glory be to his holy name. Hallelujah. In the morning, I was just saying to our Father in the Lord Ekuseni bengisathi kubabe wethu enkosini that we want to give glory to God lokokuthi sifuna kumbonga uNkulunkulu for all that the enemy has thrown against him. ngako konke lokhu lesitha sikujikile He kuye. has stood victorious. Yena umile wanqoba. It is not easy to hold the banner of Christ. Akusiko malula kubamba That everyone will see that you're holding the banner of Christ. lokokuthi wonke mfabone ukuthi ubambe uNkulunkulu. For you to stand, Lokokuthi ume it is not easy. akusiko It is malula. a battle. And we Kuyini? give God glory Sibonga uNkulunkulu for Him to ngaye have stood lokokuthi the eme test of time. eme sikhathi lesimatima. We greet you, Father. Siyakubingelela We babe. greet you, Maggie. Siyakubingelela We make. greet you all. Sinibingelela nonke. I wish to sing a hymn, but I don't know how to start them. But I Ngifuna know kuhlabela them. ingoma kodwa angikwadi ukuticala leti Maybe I will sing the one I know. Kodwa ngidawuhlala Praise nayile the Lord. ngiyadingo. I wish to sing a hymn, but I don't know how to start them. Ngiyafuna lokuhlabela kodwa ngitadwa Okay, let us do this. Asendeni kaso. The hymn that says, Lengoma ke lethi Abayo Kulega Ameni. Ibongwe. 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 Alikho. Glory be to God. Hallelujah. There's a prayer you need to pray. Kunemthandazo lokufuna uthandaza. That prayer is found in Psalms 20, Tholakala ku Psalm 20 verse verse 20. 1. Verse 1. Evesini lekuqala ku Psalm 20. Psalm 20, verse 1. Lihubo 20 verse 1 It says, lithi May the Lord answer you in the day of trouble. uNkulunkulu akakuphendvule esikhatsini sebumatima. May the name of the God of Jacob defend you. Ligama laNkulunkulu waJakobe It malikumelele. is easy for you to pray when there is no trouble. Kumalula kuthandaza lapho kude khona simo lesimatima. I hope we know that the Bible didn't promise us heaven without trouble. Ngithemba lokhu siyati ukuthi iBhayibheli alisithembisanga lizulu lelinganato But the tinkinga. most important thing is that the day of trouble Kodwa lokumcoka ngilokhu ngaleli langa and you letinkinga. talk to God, Wena bese ukhuluma naNkulunkulu. may He answer you. Akakuphendvuli. Go ahead, talk to the Lord Ngikhulumisa and uNkulunkulu. say, Father, Sani babe in the day of trouble, ngelanga lethu. when I call upon your name, Uma ngibita igama please lakho, answer me. ngicela ungiphendvule. In Jesus' name. Egameni likaJesu. Go ahead, talk to the Lord. 1 minute. Khuluma Father, in the name of Jesus, may you please answer us in the day of trouble. May you hear our voice. May you answer. In the name of the Lord Jesus. Thank you, Heavenly Father. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Ikerubi na serafine simana Sithumbu. eyes. Cela sivale emehlo ethu. There is ministry of angels going around here now. Kunetingelosi letikhona. There is nyalo. ministry of angels. Please close your eyes now. Cela uvale emehlo nyalo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kaya basute. Libros kabaha. Inku kakipurus katira mahande kita. Lera kakuri banda probos ketinda le maha. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kaya bahanda praha legabush. Lindo kapusi kambra haleama. Thank you, Lord. Glory to your name. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Put your hands together for Shayele Jesus. uNkulunkulu tandla egameni likaJesu. This morning, brethren, Namhla ekuseni bazalwane our Bible passage will be taken from the book of John. sitawufundza encwadzini yaJohn John 1, sehluko sekucala verse 1 and 2. ivesi lekucala nelesibili. It reads thoughts. Ufundzeka kanjena. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ekucaleni kungakadalwa lutfo abevele akhona livi. He was in the Livi beginning with abekuNkulunkulu. Livi abenguNkulunkulu. He was in the beginning with God. Yena ekucaleni abe naNkulunkulu. Our topic this morning says the glory of his word. Sihloko setfu ke sithi inkazimulo yelivi lakhe. God is his word, uNkulunkulu ulivi lakhe and his word is God. Nelivi lakhe linguNkulunkulu. In 2 Corinthians 3:18, Ku 2 Corinthians besibili the 3 Bible verse tells us 18, that if we keep beholding, iBhayibheli lisitshela kokuthi uma sichubeka sibuka, if we keep looking, uma sichubeka simbuka, we will behold the glory sitawubona inkhatimulo yakhe and we will change bese siyashintsha from glory to glory. bungcwele kuye bungcweleni lobunye. Most times we say, Esikhatsini lesinyenti siyaye sithi when we are telling stories, uma sikhuluma tindzaba, I want to tell you the truth. Ngifuna kukutshela liciniso. The truth, Liciniso ke brethren, bazalwane labahle is the word of God. livi laNkulunkulu. What you are saying to that fellow is facts. Loko lokusho kulomuntfu lomcecelako kuyindzaba nje The kuye. real truth Liciniso lelingilo lona is the word of God. livi laNkulunkulu. The word of God is full of glory Livi laNkulunkulu ke ligcwele inkhatimulo and was revealed in Jesus. Bese ke lavetwa ngaJesu. That's why Colossians tells us Kungako baseKholose basitshela kwekuthi 1:19, li chapter 1 verse 19, it tells us that for it pleased the Father that in him should all fullness, meaning all the glory of the Godhead should dwell in Jesus. All fullness. You don't need to read the scripture, just explain. Please say it again. In him Kuye is the fullness of God. kukugcwabiswa kwaNkulunkulu. So the glory of God Inkhatimulo ke yaNkulunkulu ke is revealed in Christ. ivetwa yambulwa That kuKristu. is why Kungako ke when Jesus went to be baptized, ngalesikhatsi Jesu ayobhajatiswa, when he came out from the water, makaphuma emantini, God declared, uNkulunkulu wakhuluma "This is my beloved Son, wathi ngumfana indvodzana yami letsandzekile in whom I am well pleased." kuye ngijabulile. God has never called anyone his son before. Akazange uNkulunkulu sakabite noma ngibani athi indvodzana yakhe. Praise the Lord. Because Jesus carried all the fullness of the glory. Ngoba Jesu watfwala konke kugcwabiswa kwaNkulunkulu. Praise the Lord. Amen. So this morning we will look quickly. I will not waste your time. Namhla ke sitawusheshisa sibuke What makes the word of God glorious? Kutsi yini leyenta lelivi laNkulunkulu libe nenkhatimulo. What makes the word glorious? Yini leyenta lokho kutsi lelivi likhatimule? One of the things that makes the word glorious Kwekucala ke nginako is that the word is able to incarnate into another form. Lokho kutsi liyakhona lokugucuka libe ngile lokunye. The word is able to move from this form to another form. Liyakhona kuba kuloku bese liyakhwesha liba ngilokunye. God doesn't speak too much. Nkulunkulu akakhulumi ke kakhulu. The Bible says, Libhayibheli ke lithi once has he spoken, ukhulumile kanye twice have we heard seva kwaba kubili. that power belongs to him. Lokho kuthi amandla ange akhe. He is not a talkative. Akasiye uNkulunkulu okhulumela futhi. So the word can incarnate. Ngakho lelivi liyakhona lokugucugucuka. Isaiah 40, verse 5 Ku-Isaya 40 verse 5 tells us about a prophecy liyasitshela ngesiprofetho that says, The glory of the Lord shall be revealed. lelithi inkatimulo yaNkulunkulu itawembulwa. All flesh shall see it together. Yonke inyama iyakubona For the ndzawonye. mouth of the Lord has spoken this. Ngoba umlomo waNkulunkulu sowukukhulumile. It was a prophecy for Jesus to come. Kwakusiprofetho sekuta kwaJesu. Because in John 1:14, Ngoba encwadzini yaJohn 1 verse 14 John 1:14, the word says, and the word became flesh lelivi lithi lelivi laba yinyama and dwelt among us. lase liyahlala So kanye it says nathi. the word incarnated into flesh. Lithi ke lelivi lagucuka laba yinyama. So because the word can incarnate, Ngaloko kuthi ke lelivi liyakhona it lokugucuka. makes it glorious. Lenta ke lokho kuthi likhatimule. Another thing that makes the word of God glorious Lokunye ke lokwenta livi laNkulunkulu is that the word of God is his presence. kungukuthi livi laNkulunkulu libukhona bakhe. The word of God is his presence. Livi laNkulunkulu libukhona bakhe. Where the word of God is, Lapho kunelivi laNkulunkulu the khona presence of the Lord is there. nebukhona baNkulunkulu bulapho. Even as we speak now, Njengoba sikhuluma the nanyalo presence of the Lord is here. bukhona baNkulunkulu bulana kithi. Praise the Lord. Hallelujah. That is why I know Kungako ke if nginesiqiniseko there's anyone who is being troubled in the spirit, kwekuthi uma ukhona lokhathatekile emoyeni the Lord will set you free today. uNkulunkulu utakukhulula In the namuhla name of the Lord Jesus. ngeligama likaJesu. In Jonah 1:10, Encwadzini yaJona 1 verse 10 the Bible says lithi liBhayibheli that the men who were with Jonah in the ship laba lebebana Jona emkhunjini said, bathi Then the men were exceedingly afraid base bayesaba kakhulu and said to him, bathi kuye Why have you done this? ukwenteleni lokho For the men knew ngoba bebati that he fled kwekuthi from the wabaleka presence of the Lord wabalekela bukhona baNkulunkulu because he had told them. ngoba bese kabatshelile So, lokho. what did God, how was Jonah fleeing from God? Abekubalekela kanjani ke bukhona God baNkulunkulu? spoke to him his word uNkulunkulu wakhuluma kuye livi lakhe and said to him, Go to Nineveh. wathi kuye hamba uye Niniva But Jonah decided to go to Tarshish. wase yena uthi akaye And he was Tarshish. running away from the word. Abebalekela ke livi And the men laNkulunkulu said he was fleeing from the presence of the Lord. base bathi ke laba ke bebekabalekela bukhona So the word baNkulunkulu of God carries his presence. Lokho ke kusho ukuthi livi laNkulunkulu liphatha bukhona bakhe. The word is glorious Livi ke laNkulunkulu linebungcwele because the word is his power, ngoba lingemandla akhe. the power of God. Emandla aNkulunkulu All of the totality of the power of God onke amandla aNkulunkulu is ahlanganisiwe in this word. atfolakala la kuleli livi lakhe. And when we talk about power, Uma ke sikhuluma ngemandla our Father in the Lord told us that there are authorities in the realm of heaven. Baba wethu ke enkosini usitshelile ukuthi kunemagunya ngemagunya. There are authorities, there are levels. Yebo kunemagunya ngetigaba ngetigaba takhona. For example, in the realm of heavenlies, EbuNkulunkulwini heaven, in the realm of heaven, emazulwini. yes, Yes. there is angelic authorities. Kunemandla etingelozi. And not every angel is a messenger. Akusiyo yonke ke ingelosi lekhona ke kuba sithunywa. There are spirits that live in heaven. Kukhona ke imimoya lehlala ezulwini. Some angels are messengers. Lamanye ke tingelosi tiyathunywa Some tona. angels are in charge of realms in heaven. Letinye ke tingelosi tiphatha imandla Some tiphethe emazulu. angels, all they do is to sit around the throne of glory. Letinye ke tihlala nje ti la ebukhoneni baNkulunkulu. That is why John, Kungako ke John when he was at the island of Patmos, uma ke asesiqhingini he was sePatmos, moving with an angel. abehamba He nengelosi saw the book. Wabona ke that incwadi was sealed, lebeyivaliwe. and he was crying, Abekhala "Who ke. is able to open this book?" Abuta athi ngibani longavula le He was with mibhalo. an angel, Abe nengelosi. but that particular angel is a messenger. Kodwa leyo ngelosi leyo ngilethunywa ngilesithunywa. So when a senior elder and another angel who is senior, who sits in the throne, comes out, Uma kuta ke lenye ingelosi lesegunyeni lesetulu he kunalena. tells him, "Don't cry. Iyamtshela ke ukuthi ungakhali. The Lion of the tribe of Judah, Ingwenyama yemndeni kaJuda he is going to open the seal." itawuvula lapha kule ncwadi. Those two angels are not the same in ranking. Letingelosi leto ke atilingani Oh, I hope emagunyeni. you know Ngithemba ke ukuthi niyazi. that in the angelic realms, Kwekuthi lena eveni letingelosi they are not the same. atifanani. There are angels that are in charge of light. Kunetingelosi letiphethe nje kukhanya. When they appear even before the sun, Uma ke tivela ngisho nasembi they will kwelanga. make the sun look like a bulb. Tenta kwekuthi lilanga nje libe lincane libe ngathi ibhola. The ones that carry light. Leti letiphethe There are kukhanya. angels in charge of fire. Kunetingelosi ke letiphethe Wherever they umlilo. appear, fire appears. Lapho tivela khona kuvela umlilo. There is the lordship authority in the realm of heavens. Kunemagunya. Lordship, lordship. Kunemagunya bukhosi. Yes. When Satan was trying to take the body of Moses in Jude 19, Jude 19, Ngalesikhathi ke Sathana azama kuthatha umtimba waMose the angel that came to carry the body of Moses le ngilosi leyeda yatawuthatha lo mtimba said waMose. to Satan, Yathi "The kuSathana Lord rebuke you." ngithi uNkulunkulu akakukhude. Praise the Lord. Amen. So also in the kingdom of darkness, Kanjalo nasembusweni weveni there are lebumnyama princes, kunemakhosi akhona. there are demons there. Kunemadimoni. Now, demons are smaller. Emadimoni ke mancane ke. They don't have a right to dwell, to stay in anywhere on the earth except to enter into a body. Ede lungelo lekuhlala emhlabeni That's why ngaphandle sangene it's easy to kumuntu. cast them away. Kungako kumalula nje kulikhipha kumuntu. But there are dark princes. Kodwa kunemakhosi ke bumnyama. Those ones, they are in charge of from realms also in the kingdom of darkness. Lawo ke angamela tigaba letitsite leveni You lebumnyama. can't just easily chase that, those, cast those ones away. Ngeke nje bese uyawacosha malula. For example, Njengekwekuthi ke you are living in immorality uhlala ekungaziphathini and you kahle. meet the prince of immorality. Bese uhlangana nenkosi And you yalokungaziphathi tell kahle. the prince, "Get out." Bese uthi phuma. It's not going to get out. Angeke ize iphume kanti nawe uhlala They lapho respect the ngolele. laws of the realms. Bayawudata tigaba ngetigaba bahlonipha tona lemitsetfo leyo. Another thing that makes the word of God glorious. Lokunye lokwenta leli livi laNkulunkulu Then finally, in the liphakeme. realm of God, there is the sovereign power of God, Bese ke kuba the sovereign authority, kuba nemandla lakaphelelisiwe. yielded only by the Godhead. Wona asesihlokweni saNkulunkulu. Another thing that makes the word glorious quickly, brethren, Lokunye lokwenta livi laNkulunkulu likhatimule. is that the word is the only thing that human spirit can respond to. Kutsi ngilo lodvwa lelenta kutsi umuntfu umoya wakhe akuphendvule. The only thing that kukhulumisane. can reach your spirit Ngilo lodvwa lelingafika emoyeni wakho. is the word of God. Ngilivi laNkulunkulu. Praise the Lord. Amen. The Spirit of God takes the word of God and comes to your spirit. Umoya waNkulunkulu uthatha livi laNkulunkulu ulifake emoyeni wakho. Another thing that makes the word glorious Lokunye ke nginako. is there's no one who has ever come to God, Kude lokeweta kuNkulunkulu. believed Him, Wamkholwa. practiced His word, Wenta livi lakhe. and waphila remained the lona. same. Wase uhlala unjengoba njalo. The word will always transform the fellow. Lelivi liyamgucula umuntu. It can take a criminal and make him an evangelist. Liyakhona lithatha sigebengu limende umuntu umshumayeli. It can take a guadla. Guadla is. Yeah. It can take a guadla and make that guadla a singer, a minister. Lingamthatha umuntu longatiphathi kahle limende umuntu lohlabelako loshumayela ngengoma kuNkulunkulu. That's what the word can do. Nako lokentiwa livi laNkulunkulu. Praise the Lord. The word of God is glorious Livi ke laNkulunkulu because it is linebungcwele the only tool ngoba ngilona lithulusi that God uses to identify his own. lelisebenziswa nguNkulunkulu kubona labakhethiwe bakhe. Listen, let me tell you something. Ase nginitshele nawo. If you're here Uma ukhona ula and you're hearing me now, uyangiva the nyalo. reason why you're hearing me Lokhu uyangiva is nyalo. because God has identified you. Uthi uNkulunkulu ukukhethile wena. That's why you're here. Ngiko ula. And it is dangerous. Kuthi kuyingoti. It's a warning now. It's dangerous Kuyingoti ke that ngiyanekhuta. God keeps talking to you Kwekuthi uNkulunkulu apholo ukukhuluma and you nawe. don't want to respond. Wena ungavumi ungalaleli. So before you leave here, Ngicela ke ukuthi ungakahambi. if you la. have not given your life to Jesus, Uma impilo wakho ungakamniketi uNkulunkulu. you don't need a prophet to tell you now that God's presence is here. Awumdzingi umprofeti ukukutshela ukuthi bukhona baNkulunkulu bukhona. Do not la. step away from that door without giving your life. Ungaqali nje uphume kulomnyango ungakaphenduki. Because it is God who arranged for you to be here. Ngoba uNkulunkulu lo wente ukuthi ube khona namhla ube la. How do we react to this word? Sivumelana njani ke kuleli livi leli? How do we go about it? Sihamba njani? The first thing is that we must allow our minds to be trained by the word. Kwekucala nje ukuthi sivumelele ingqondo yethu iceceshwe ngaleli livi leli. Apostle Paul tells us this in Romans 12, verse 2. Pawula ke uyasitshela lokhu kuRome kubaseRoma 12 verse 2. It says, "And do not be conformed to this world, Uthi ke ningahlaliswa kuleli live but be leli. transformed by renewing of your mind." Gucukani ngekuthi tingqondo tenu tiguculwe. Praise the Lord. Even though you have received Christ, Nanobe ngabe Kristu sowumemukele. but our minds needs to be renewed Tingqondo tethu kumele takhiwe kabusha by the word of God. ngale livi laNkulunkulu. Because the only reason why you know that this is black, for example, Ngoba sizatfu sekuthi wathi lothi lokhu kumnyama. is because they taught you in school, they taught your mind that once you see this color is black. Ingqondo yakho yafundziswa ukuthi lokhu kumnyama. The only reason why you turn around and sit on that seat is because you know you won't fall. There is a seat. Sizatfu sekokuthi uhlale ngekutethemba kulesitulo ngilothi uyati situlo sitakwetfwala. Our minds has been trained by intellectual subjects. Tingqondo tetfu ke ticeceshiwe tafundziswa But ngekuhamba what God kwesikhatsi. wants to do, that's what the pastor is saying, that whatever you want to do with God without faith, it won't work. uNkulunkulu usho njalo ke uthi ngike umfundisi athi lokho lokwenta ngaphandle kwaNkulunkulu ngeke kusebenze. Is that your mind should be renewed, Ingqondo yakho ufuna yakheke kabusha. trained Ifuna to ifundziswe. believe the word, Kuthi ikholwe to livi. practice the word, Bese and to uyalela. have results from the Bese word. uthola ke imiphumela ngekwethemba. Praise the Lord. Amen. Because what we do sometimes Ngoba lesikwendako is that ngalesinye we isikhathi pray siyathandaza. and we just believe that time. Bese sikholwa ngalesikhathi. When we leso. walk away, Uma sihamba ke our mind starts telling us, ingqondo yethu bese iyasikhulumisa. "Are you sure what he's saying will work? Uqinisekile silokhu lakushido kutawusebenta. How would it work? Ngabe kutawusebenta kanjani vele? I know that I don't have much money. Ngiyati ukuthi imali ngide lenyenti. How am I going to do it?" That's what your Kodwa mind will vele keep telling you. ngiyakwenta njani? Ingqondo yakho ikutshela lokho ke. Praise the Lord. Hallelujah. So your mind needs to be trained by the word. Ingqondo yakho ke kufuna ukuthi ifundziswe iceceshwe ngalelivi. Praise the Lord. Hallelujah. Another thing that we need to do is obedience. Lokungeke lekufuna ukuthi sikwende kuhlonipha Obedience kulalela. is key Kumcoka kakhulu kusikhiya. to having results through the word of God. Ngiko lokwenta kwekuthi ube nemphumela evini And I can laNkulunkulu. give you examples. Ngingakunika ke tibonelo. In Genesis, Adam KuGenesis Adamu was to receive the authority of lordship in the garden. abekufanele ke ukuthi atfole emagunya ekuphatsa lengadzeni. But he had to pass through obedience. Kodwa bekufuna acale atitfobe. Because he could not pass the obedience test, Ngaloko kutsi ke akakhonanga kwendlula lekutitfobeni nekuhlonipha. he did not receive the lordship authority. Akazange awathole lawo magunya. Because the plan of God Ngoba ke lisu laNkulunkulu was for man to live forever lekokuthi ba umuntfu aphile angafi. and live like God in the garden. Aphile njengaNkulunkulu lengadzeni. Praise the Lord. Hallelujah. And live like God in the garden. Aphile njengaNkulunkulu engadzeni. Abraham, Abrahama ke Isaac was promised to him. Isaac wethenjiswa kuye. He got Isaac. Wamthola ke But for Isaac. Isaac to be useful to his generation, Kodwa ukuthi Isaac akhone kusita situkulwane sakhe. for Isaac to fulfill the promise that God gave to Abraham Kwekuthi akhone kufeza sithembiso and that lesanikwa lineage, uNkulunkulu. Abraham had to go through a test. Abraham bekufuneka ahambe. God asked him to take Isaac to go and sacrifice. Wathi uNkulunkulu akathatha Isaac It was ayomnikela when he ngaye. took Isaac to be sacrificed Lapho kathatha Isaac ayomenta umnikelo. that God now said, Now I know you love me. Wase uNkulunkulu sothi ngiyati ukuthi He uyangithanda. passed the test. Wase Immediately, uyaphasa ke Abraham lapho. passed the test. Makaphasa ke kuloko. Isaac became a blessing. Isaac wase ke soba And God sibusiso. said to Abraham, Wase uthi ke uNkulunkulu kuAbraham, By this your seed ngale inhlavu yakho le will all the nations of the earth receive blessings. onke emave emhlaba atawuthola tibusiso. Jesus had to pass a test Na Jesu kwafuna ukuthi for him aphase to be called sivivinyo. Lord. Kuze kuthi abidwe ngaNkulunkulu. He didn't need the power, Abengawadzingi emandla. but he had to pass the test. Kodwa naye kwafuna ahambe lapho kulesivivinyo. Immediately after he passed the test, Makaphasa nje kuleso sivivinyo, the Bible said God gave him a name livi lithi uNkulunkulu wampha ligama that is above every other name. lelingetulu kwemagama onke. And at the mention of his name, Kuthi ke na ulibita lelo gama, every knee shall bow. onke emadvolo atawukhothama. So obedience is key. Kumcoka ke kuhlonipha. If for us to deal with the word of God, everyone who wants to communicate to God, that's the third reason now, Kwesithathu ke must have an altar. wonke umuntu lofuna ukukhuluma naNkulunkulu ufuna abe neli-altari lakhe. You don't, when I mean altar, I'm not saying you should go and put statues there. Angisho ke ukuthi ufuna uhamba ubeka tithixo lapha. No. Angisho njalo. Altar where you meet with God, Ngisho indzawo yakho lesemfihlakalweni la uhlangana khona naNkulunkulu. where you go to fellowship, Lapho ufike ube nebudlelwane where you go naNkulunkulu. to pray. Lapho ufike uthandaze kuNkulunkulu. You must have a personal altar, Kufuna ke ube neli-altari lakho family altar, lemndeni wakho and the community altar or the church altar. nalelo ke lesi sive sonke noma ke lasebandleni. Praise the Lord. Amen. Because when we gather here, Ngoba ngalesikhathi we sihlanganyele gather la on the church altar. sindzawonye el-altareni But your leso. relationship with God starts with the personal altar. Kodwa ubudlelwane bakho naNkulunkulu licala le kuleli altari lakho nawe naNkulunkulu. If you do not have a personal altar, Uma ute la ubonana naNkulunkulu wedvwana, in the community altar, you will not be strong. angeke ube nemandla lana na ufika kuleli altari lena. You see, a sangoma, Uyabona sangoma, before they do what they do, they have a place where they go to do some things. bangakakwenti lokho labakwentako nabo basithela lapha endzaweni They yabo go to edolobheni. their altar. Bafika nabo e-altareni That's labo where they get the power lebumnyama. to come and do what they are doing. Ngilapho bathola khona emandla ekwenta lokho labakwentako. Praise the Lord. Amen. The fourth thing is that we must keep beholding Kwesine ke ukuthi sichubeke sibone, and meditating. sicabange, sihlwabule. That's why God said to Joshua in Joshua 1:8 Ngiko uNkulunkulu wathi that kuJoshua this kuJoshua book of the 1 law verse 8, should not depart from your mouth. wathi lencwadi lena ingasuki You elwimini must lwakho. meditate on it. Ufuna uhlale uzindla I ngayo. give you an experiment and an assignment. Nginiketa ke nangumsebenzi nawo. Take one word of God. Thatha nje livi linye laNkulunkulu. Every day of your life that you wake up or you Onke sleep, malanga nje na uvuka ekuseni noma ulala pronounce that word of God. ulisho leli livi The leli. Lord is my shepherd, I shall not want. uNkulunkulu The Lord is ungumelusi my wami. shepherd, I shall not want. Ungumelusi The wami. Lord is my shepherd, I shall not Ngeke want. ngeswele If you lutho. do it for 3 months, Uma ukwenta tinyanga you will definitely letintsatfu see a result. khona lotawubuya nako. Praise the Lord. Amen. Why should we manifest His glory? Leni ke sibonakalise bungcwele bakhe. The truth, brethren, is this Liqiniso ke bazalwane ngileli. that in the beginning, Ekuqaleni it was intimacy that drove God to create man. abefuna lobudlelwane uNkulunkulu ngiko amenda umuntu. Salvation was not in the plan of God. Kusindziswa bekungekho ehlelweni lakhe. God wanted Adam to live as God on the realm of the earth. Nkulunkulu bekafuna ukuthi Adam aphile njengaNkulunkulu la emhlabeni. Praise the Lord. Amen. That's why whatever Adam called any animal, Kungako nobe ngabe ngiliphi ligama lalisho Adam God said, esilwaneni. "Yes, this is what it is." Nkulunkulu wathi yebo ngiyavuma ngilelo gama. Because before Adam fell, Ngoba angakawi he was Adam walking around the garden like God abehamba engadzeni njengaNkulunkulu. until he fell. Waze ke wafika esikhatsini sokuthi bese uyahlubuka. So uyawa. There are five things that God gave man originally as we close now. Kunetintfo ke lakatiniketa uNkulunkulu kumuntfu sesivala nje. The first thing that God gave man was the glory of God. Kwekucala nje wamnika inkhatimulo yaNkulunkulu. And that is found in Genesis 1:26. Lokho ke utakufundza kuGenesis 1 verse 26. The glory of God. Inkhatimulo yaNkulunkulu. When God said, "Let us make man in our own image." Nakathi ke uNkulunkulu asakhe sidale umuntfu ngemfanekiso wetfu. The image of God is the glory of God. Lo mfanekiso waNkulunkulu ngilobungcwele bakhe. And the Hebrew word for it is kabod, like we've heard here. NgesiHebheru ke kuthiwa ngikhabhodi. God's full glory. Bungcwele lobuphelele baNkulunkulu. The second thing that God gave man Kwesibili ke uNkulunkulu akupha umuntfu. is also, he says in that same Genesis 1:26, he says, "In our likeness." Kulo leli vilelo lithi ngemfanekiso wetfu. The likeness of God Umfanekiso ke waNkulunkulu is the character and the spirit of God. Bunguye nemoya waNkulunkulu. The character of God and God's spirit. Bunguye nemoya waNkulunkulu. So Adam walked in the garden like God. Adam ke bekahamba engadzeni angathi nje uNkulunkulu. That's how he walked. Beka kanjalo ke Eden. He thought like God. Abecabanga He acabangisa acted kwaNkulunkulu. like God. Abenta tintfo njengaNkulunkulu. Praise the Lord. Amen. The third thing that God gave man originally Kwesithathu ke uNkulunkulu was his akupha umuntfu presence. bukhona bakhe. And that is in Genesis 2:15. The Bible said God created man and put him in the garden. Lokho ke siyakuthola kuGenesis 2:15 15 lithi uNkulunkulu wakha umuntfu And put him in the garden. wambeka engadzeni yase-Eden. And that garden Eden is in the east side of that where it was. Le ngadze leyo ke ingase east kule ndzawo So lebeka the kuyo. original plan of God was not for man to live in houses. Lihlelo ke laNkulunkulu lekucala bekungasithi umuntfu ahlale Because etindlini. if you read Genesis 3 verse 8, Ngoba nawufundza Genesis 3 verse 8 Genesis 3 verse 8, the Bible says, during the cool of the evening, liBhayibheli lithi the entsambama voice of the Lord used to come. livi laNkulunkulu belivela. Praise the Lord. So here the Bible tells us in Genesis 3 verse 8 that they heard the sound of the voice of God. Lithi ke bebeva umsindvo welivi laNkulunkulu. So if you read through that Genesis 3, you will find out where the Bible says the voice of the Lord used to come during the cool of the evening. Nawufundza ke lapha kutsi lelivi laNkulunkulu belita entsambama. And when it comes, Adam will walk into the voice Bese naketa ke Adam beka bese soyahamba sowungena la kulelivi. and they will be relating. Bese ke So sabayakhuluma. God's plan was not for man to live in two-bedroom house or duplex, or he wanted man to live under his presence. uNkulunkulu ke bekafuna ukuthi umuntu aphile ngaphasi kwebudlelwane bakhe naye. That's what God gave to man. Nako uNkulunkulu akupha umuntu. Praise the Lord. Amen. It was only when Adam fell that he was driven away from the presence. Ngulesikhatsi ke Adam ahlubuka lesikhatsi ke sekakhwesha ebukhoneni He has to look baNkulunkulu. for a house. Kwafuna ke ukuthi afune la atawuhlala khona. Praise the Lord. Amen. So God gave man his presence. uNkulunkulu ke wapha umuntu ubukhona bakhe. The fourth thing that God gave man was authority and dominion. Kwesine ke lakakupha umuntu kwengamela. Genesis 1:28. Genesis 1 verse 28. Authority and dominion. Wamupha kubusa nekwengamela. Praise the Lord. So it says, and God blessed them and said, be multiplied, multiply and be fruitful and multiply. Wababusisa wathi abatalane banze. That's authority. Ngemandla amagunya lawo. Praise the Lord. And the fifth thing that God gave man originally Kwesihlanu ke lakakuniketa was his uNkulunkulu life. impilo yakhe. Genesis 2:9 tells us, was his life. Genesis 2 verse 9 usitshela ukuthi kwaba impilo yakhe. The Bible says that in the garden, God planted in the and out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life was also in the midst of the garden. There was a tree of life there. Lithi ke leli ke kwakunesihlahla sempilo And lapho. if Adam had passed the test, Kube ke Adam waphasa le he would have eaten the tree of life Abetawudla kulesihlahla and he would have lesempilo. lived like God forever. Abetawuphila njengaNkulunkulu inguna phakadze. When he fell, the Uma ke test, awa ke sekanga God now said, "No, go away before you eat the fruit, the tree of life, Kwathiwa ke kuye khwesha ungakasidli in a lesihlahla fallen state, ngoba sewuwile. and you no more remedy for man." Kwaba bate ke lekutawusita umuntfu ngaleso sikhatsi. Brother, what is the goal of all this? Yini ke injongo yako konke What did lokho? God intend in all this? Bekafuna uNkulunkulu kwentekeni ngako konke lokho? The goal, brethren, uNkulunkulu ke bazalwane is intimacy. ufuna lobudlelwane lobusondzelene nawe. Intimacy with God. Kubudlelwane lobusondzelene kumuntfu naNkulunkulu. If you find out, Uma ke when uhlolisisa Adam fell, ngalesikhatsi Adam the voice came livi leta and said, "Adam, where art thou?" lapho utatsi Adam ukuphi? Because the goal, how Adam used to learn from God, Adam ke bekafundza kanjena ke kuNkulunkulu. was not for him to talk and God will talk and then he would answer no. Bekungasiko ukuthi lomnye uyakhuluma lomnye aphendvule. The voice used to come Lelivi ke lalifika. and Adam will walk into the voice. Bese Adam uyangena. From there, he will lapho. commune with God. Bese kuba nalobudlelwane. There will be intimacy. Kube nalobudlelwane naNkulunkulu. So when Adam fell, Uma ke awa Adam, God could hear him. uNkulunkulu bekamuva. He could hear God also. Naye bekamuva uNkulunkulu. But the intimacy has been cut short. Kodwa lobudlelwane bese bujubekile. That's why God said, "I can hear you, but I can't find you in my radar." Ngiko uNkulunkulu wathi ngiyakuva kodwa ngikuboni lana. Are there believers that have lost intimacy with God? Kunebazalwane ke lesebabulahlekele lobudlelwane. Adam was still busy in the garden, but God can't find him. Adam bekasolo kabhizi aphishenakile engadzeni kodwa uNkulunkulu bekangasamtfoli. Do you know you can still be busy, clapping, jumping, but God is not finding you? Uyatini ukuthi na ungaba busy The nje intimacy has been cut kodwa short. budlelwane sebujubekile na. When you gave your life, when we give our life to Christ newly, Uma siniketa timphilo tethu there was siniketela this kuKristu, joy of the Lord. bekunalo kujabula kuNkulunkulu. When they call for prayer, you're there. Mabalecela When they want a umthandazo Bible ukhona. study, you want to study. Ma bengabe kufundza liBhayibheli nawe ukhona. Has the intimacy been cut? Kusekhona yena kajubeki into obudlelwane. The Bible recorded LiBhayibheli ke labhala ukuthi and told us that Jesus Christ, lasitshela ukuthi Jesu Kristu when they were putting nails on him, nabambethela ngeti esiphambanweni he didn't cry, akazange sekakhala he didn't shout. akazange sekamemeza. When they stretched him on the cross, Nabamnweba ke lapha he esiphambanweni didn't say any word. akazange sekasho lutho. But immediately he took the sin of the world upon him. Kodwa ngalesikhathi athatha ke leli And that intimacy with God, God severed from him. wase uNkulunkulu uyakhwesha Because kuye. God cannot behold evil. Ngoba uNkulunkulu akakhoni ukubona Immediately sono. God shifted from him. Makakhwesha uNkulunkulu That was kuye. the time he cried Ngileso sikhathi lapho Jesu akhala and said, khona. "My Father, my Father, Wathi babe babe why hast thou forsaken me?" ungishiyeleni. Brother, God wants intimacy more than any other thing. uNkulunkulu ufuna lobudlelwane ngetulu kwako konke. That is his original plan. Ngileso injongo yakhe That is yokuqala. still his plan today. Nanamhla soloko kuyinjongo yakhe. You know what we do sometimes is that we want to go and hear where they will say, "Oh, you are going to build house tomorrow." Yathi sifuna ngalesinye isikhathi kuya la batawuthi kusasa utawakha It's indlu. good, Kukahle. but there needs to be intimacy. Kodwa lobudlelwane bufuna bube khona. If you are busy with the house Uma ubhizi uphishaneke and lose naleyo intimacy, ukhwesha you ulahlekelwe have gained ngilobudlelwane. nothing. Kude lobuye nako, kude lokukutfolile. Because what we also do is that sometimes we are too busy chasing the things of the world. Ngoba ngalesinye isikhathi siphishanekile sicosha tintfo temhlaba. Our movement is horizontal. Kuhamba kwethu But the truth is that it's supposed to be more vertical than horizontal. Kufuna ngabe kuya etulu. That's why Jesus says the greatest commandment is the love to love the Lord your God. Ngiko athi Jesu kufuna lokukhulu kunako konke kutsandza uNkulunkulu wakho. Love God. Tsandza uNkulunkulu wakho. Love your neighbor. Bese utsandza bomakhelwane bakho That's all. kuphela nje. That's what matters to God most. Nako lokumcoka kuNkulunkulu. Intimacy. Lobudlelwano bakho naye. The hunger for his things. Lokulangatelela tintfo takhe. That's what God wants. Nako lekakufunako uNkulunkulu. And the journey of intimacy, brethren, Le ndlela ke yokwakha lobudlelwane lobo starts with surrendering to Jesus. ucala nje ngekuthi unikele impilo yakho kuJesu. As we rise up and pray now, Sisasukuma ke sithandaza nyalo. we'll give an opportunity for people who want to come to Christ. Sitawunika litfuba labo labafuna kuta kuKristu. I want us to pray. Ngifuna ke sithandaze. As we rise up, please let's rise up Sisasukuma bazalwane. and say, Father, Sithi babe, may your word come alive in my spirit. Go ahead, talk to the Lord. Father, in the name of Jesus, may your word come alive in my spirit. Awaken my spirit by your word. Let your word awaken my spirit. In the name of the Lord Jesus. Let there be hunger in my spirit for your things, Lord. For the things of the Lord. I don't want to play church. I want to play with the things of God. I don't want to play activity. I want real hunger in my spirit. Kaya basuka brahaleya mokosini. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You're not praying. Awuthandaze. It's like because I didn't say you will buy an helicopter, that's why you're not praying. Kumba uthandaziswa ukuthi angisho ukuthi utawutfola ihelicopter. Please pray. Thandaza The mzalwane. journey ahead is far. Le ndlela le lesembili. There is a journey we are going to. Kunendlela The Bible calls us pilgrims, lithi strangers, pilgrims, those who are on a journey. Hola tihambi. That's what the Bible calls us. Lisibita ngaloko lithi If you really want to make it, uma ufuna kuphumelela you need to pray. kumele uthandaze. If your goal is heaven, Uma ngabe ufuna kuya ezulwini please pray. thandaza. Say, Father, Uthi babe, Father, babe, help me side through your word ngelivi lakho that I will overcome kwekuthi ngitawunqoba every circumstance konke lokho. in the name of the Lord Jesus. Go ahead, talk to the Lord. Father, in the name of Jesus, through your word, Lord, help me to overcome every circumstance. Kaya basaka braha leya mokosinde. Libros ki bahanda kuli bahanda lebrohosh. Ma kalima sunde. In the name of the Lord Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Egameni likaJesu. One of the things that God gave grace for. Lokunye ke uNkulunkulu lakupha umusa. Grace brings salvation. Umusa uletha kusindziswa. Grace helps us to say no to ungodliness. Uyasisita kwekuthi But grace also helps us not to die spiritually Kusita ukuthi singafi ngekamoya. and not to be lukewarm. Singabi ngilaba banzako labangashisi labangabanzi You're not being used by God. Uma ufuna kusetshenziswa You uNkulunkulu are not out of God. awukho ngaphandle kwaNkulunkulu. I want us to pray and say, Father, Babe, help me. side, Help me. si. to run this race Ukuthi ngihambe ngendlela with intimacy in my heart. Go ahead, talk to the Lord. Father, in the name of Jesus, help me to run this race with intimacy in my heart. Thank you, Heavenly Father. In Jesus' name. Please, let's close our eyes now. Cela sivale emehlo. If you're here, Uma ukhona, you know in your heart uyati enhlitiyweni yakho that you need to receive Jesus. kwekuthi udzinga kwemukela nje. Just raise your hand where you are. Phakamisa nje isandla sakho la. Don't be afraid of anyone. Ungesabi muntu. God has given you another opportunity. uNkulunkulu ukunikete nali Just raise your hand where you are. Phakamisa nje isandla We will sakho pray la. for you quickly. Sitakuthandazela. You know that you need to surrender to the Jesus. Uyati ukuthi ufuna utinikele. Glory be to God. As we sing this song now. Sahlabela le ngoma. Thank you, Lord. Libus kabanda broshke baha. Le kapakuri bahande krabaha. Inku kapunda le maha. Zet kabaha. Thank you, Lord. Glory to your name. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God is good all the time.